Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la htaˇ, Awˬ ha hpu uiˍ peuˬ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ geh cawˬ ve chaw chi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, nawˬ ha k'a leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la htaˇ, Awˬ ha hpu uiˍ peuˬ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ geh cawˬ ve chaw chi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, nawˬ ha k'a leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Maˇ viˇ maˇ lawˬ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ biˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi mvuh chi a lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ. Maˇ viˇ maˇ lawˬ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ biˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi mvuh chi a lawˬ hkawˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Yaꞈ puiˉ haꞈ daꞈ jaˇ ve yawˇ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ le ngaˬ hui online hpawˇ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ k'a awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, mehˆ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi le mehˆ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ, mehˆ g'euˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ mehˆ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ g'euˆ leh ngaˬ hui teˇ nyi le le maˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo chaꞈ chiˆ ve, hk'aˬ hk'e k'ai ve ngaˬ hui maˇ shiˍ le, maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ ve mehˆ g'euˆ chi htaꞈ le ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e gu cawˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve le, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ puiˉ haꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve le, venˇbaˆ ve awˬ shiˍ, maˇ heˆ k'o venˇbaˆ caˉ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ, maˇ heˆ k'o venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ 13 maˬ, 15 maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 15 maˬ cawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ te k'o venˇbaˆ hpehꞈ ve le, 15 maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le.